ko khungke sini tabuk je lui tongmani sini dara pohor bini kogno si sanani thangmani ang dara pohor ni tabuk family wo onek no depression lui tongo ta hamale bini family ro kaitoni hamari basi banchi uhni hinjang ma hai diba tebo kaitoni jari usupano banchi mani kalaikha nga khakhayo do tino kaham kurung khanyo kiploi nok no khongo kiploi agini haken tongpo sa thopai tongo mana ni thon hinai nga bini family ro no goi ambelai no dukhunang kha nga ang dukubo nango te makol muktibo yoro ta male je borok sago kolanyai bo simse bujinai je borok ni sago gothibo a borok simse bujiwo hai deba sangrang puisa tamno hi ngai tongmani chanani nok nukungni borok kumai thangmani amo tamo sungje sago manjanai borok se bujiwo nga dar pohol emon je borok bo kebron phano subaya bo kuroi je jaga bo khobor mano bo a jaga no thangai nayo nga je jaga bo subaso nang hingke jebini yakchokya bo kabui bo phayo nga dar pohol na ambela ni haba hamjoga ambin video rong no support bo khaya ambono support bo khaya ambono mane bebo sajogo nga guys ang sajogo haipon an thane ambono rinane ana kuno sambhav kore ambono kuno rimaya ang sor bin video no kisano no share ka phunai am sangno mano an thani antai amno karite kon phan kore nga nor anu joto no subadi ambo jate bobisotto mo haino sugya bororong no support kisa misa khaipa no khaide mano angbo amono kaitoni thani surui tongo sani tongo ang je tabuk maya phano ang turuk khainai mara mano ang amono sani tongo kaitoni thani ang kobang mano mosung bo kaitoni thani emon je jinis mosung hemani koroi ang kaitoni thani bebano mane ang mane bukhayogo basa koroi mai masa yabu mafa koroi mo hai bororong no kang belai no khairogo khairok no kuno khaimiya yagorang puisa koroi ni bagoi sung kore himani to norok mane gana rok bujiya do kore rok no bujiwo sung kore no khairo ma busiwo sung kore no bu bujiwo gana rok jibono kore rok no bujiya se asa buji phano khub kom nga sung kore no bujiwo nga amono ang markano khairo jago jata kore mai masa ya no khub kore e ama hai boro rok no bang markano khairo go amono kaitor sabona kabo ganang kasina mo roho sabona kabo kare kasina mo roho amo simbor mon songa asa hene bon kunun dos kare isorok sara mo roho mani bor no dos beria nga piaba ang amono sarani mo songa ni hinke kare boro rong na ang markan khairogo amo hainan sinin dar pohorbo bo kaisa bin bo kha kaham borok kaham ngai bo kare rong na asakai logirbo asakai support khaibo tini bini gai theke ni rang mane bin pocket ni rang bai phano bo nung 100 200 500 ma haike phano rubune bo subaso khai phayo nga gai sungsuru rang pushari ma kana baksa emon je borkong do an thani rang kore ang oro thangai tam khainai lasima hinsa ma hairo go borkong do aba haita wan sudi kuno lasima hinsa ya sung rang pusha ba simi logiri mani rang pusha be logiri khasimi sung logiri hunjagya nung langpo sharia mo phano logiri kha bini logibo no bono support khai tong ka ambo nung logiri mani no klayo abo kuno rangpo shari maya ang bono hai khamiya mo hai kuno ya nung tini rangpo shari maya phano nin thani kuskure nung rina mo sungu tong do hai phano nini kuskure hinga nung amo isarong no saimano nin bo khabu so jorti jor witong rina mo sungu tong nungke ang tini haino subano mo sung phano subawi maya dar pohno subano mo sung do haipana ang subawi maya basa kare puru bunyo subamani saya nanya kare satong ate man jagina bo bunyo help khaimani ako rona mutumane ang bono kisasas ani yakni mo sung mane ang kisa subano mo sung do haipana an thani kare ngina ang mo sapan bono subai maya norok bono subajadi bo bunyo subama hakena norok bono subajadi boni family no kham krangni phaitun hnai suri jabaidi ang surbo god ni thani dar no kham ngai phaitun suru khorok saya khorong ya pasi pajona henma hai bin basi to leng ma si se ko no rong no mana na ang ruwana video no rong nai nai di ngke amono sung genang rang pusa nang ya abo haya
저토는 난고 응가면 뛰니 다른 pohorbo baksa hini manu bono rang ganang ngai sibo bunyo suba so khai manu bote hene rang nang nai aboya bono bo suba jadi joto pal baksa ke suba gang ka si joto no salong ithanai he diba nung rang puisa ni problem khoroksa no sung naikhang ka si busu rang puisa nangai to ta si tu si khoroksa ya tu si pa zo na nga aro busuk thang do kama sa hazo kaisa nga si 5,000 ma hai diba kamuno joto no suba nan bagai koyo ang maya pono no rok joto suba jadi khaganang maya ganang rok bin logi tongni bono support khaidi lokna silse katana lokaksa yang bin mabo khatijak yang besaje tabos harjar yang naik bene abona konya sinta bosono nuru kesa sori jobadi tai je mansa tani yang bosani bagu kesa joba jabadi belai serius tongkha bin operation khaya ka ham yang tongkha bokro go thai kasai tongkha hamnai to ka kisman sisai na Sigamaya bobo kami yang berapa Nubong kan basse bobo tak sejoy ko jemian sim ko tak pun sejoy ko kaito anu ter khai suba su khainya ni lama rok anu mori tu nanga mun kaito thani sano kabang ma boro rong no mase manu ge ne nu kha ke ang mo ko mo tu yorudo hapo nang kun khami ya bu khau simi no wan so goi tongbo gerita mo hin ang bu ji jak am ni ba unya kuno saya hanya siring ke blog video rok khayo blog video rok sramunya truk khayna kisami sa bus kango agu gui ma kha hinke ang amani suba su khayna ni hanya ani logi songno mane ke ani saklan bi papa no mahai rok ne saudo inke mo to kuno hiya khadi kaham ko ngoro hunto sawo hapuna samia no busu jorte ano blog girino tapos jorate ke ani kam je ani wan sumane ang kuno successful lo khaimya ko nga khakaya nara ano truk support do khaina truk nara ano logiru nai amo salsa ma hakeno khoroksa ya khatai khoroksa no phano suba soro khaiman thun hanai ang sani tongo ison thane nga nara ana sa hamjagina ang tabu truk khane kusugo kai tongo nga nara ano te kusugo ti sadi no te support khai din no support kare kya ang mung sabo maya nga amna ang kare ganang ni kok sanani mo sumya kari gana ne kok sakan mo ko mo tu yoro ta mala ang ani live ang one man saka kari gana ne kok na ang kono sana ne mo sunya sun kari himani emon je pa sak na ya 가지고 bui bai kari mane no mushroom so pan jinu kya guys kari ta mo hin buji suka agi sikla pro buji do kereta nuhin mana apro to gua khani saksa sawa dai ni jikisa misa man khaiwa income khayo ma harok bawe kereta nuhin bukharok to kunangya pia batabu ke kereta nuhin ekdom মানে সিজাকা একদম kereta nuhin aska bukhabu dukunango kerei ganang kok saka mokon mukte hanya kalai tang sanani musunya ang sanani musungdo kajangman pori bahanyo lo sai busani income bakala ni income ai saka hinke o emon je ko khontai jago tai sai lap koroi hinke amna sanani musung sikla sikili ro ngai tongai rong no goma phani income no simi na sili ta zoli jabai di tabo kabang ma no income khaina ni lama tungo sikla sikili ro ni hinke mane suru sikli rong ni bagi simi sikla rong ni bagi simi ado kabang ma income khajana tungo sala sikla rong hinke tabo le kapora pai ba part time job ni khai mano hinke tuition hone phurumai mano bairo nai thamai hane part time job khaini rang kabang income khai mano nga amono kari bosang online do goi ko ma hakeno blog video ro khulo goi nai baksa rang kabang mano aiju goi nai sai tungo haidiba moto
nung oro takai nin baga kuno ro shit gere ma hairo kuno hinjang na ya mo nung ni personal ni tri nung video ro khai na nung kisa misa income khai abo nung safety khai na rama kunin baga na kaham ke angni jibuan sugo ang samiya boso jorti ang income ro khai mana ang boso jorti oboro mane kusugo kana ang kuno takso jorti guarantee ri kok samiya phiaba ang norok ni suba sumaya hake ang sabo maya si norok ano asika hamza gunai hamya comment selai do haito na ang kurang jagya norok ni kong na ang mane asa ang norok kuno buku khamero wang kar wanya norok kuno comment de reply riya angke ang churu ungjak sugi ang sim sikisa buku pere nyai sawo ngamno sarani mo songo aso comment hamero buta selai dita norok bo hayadiba angke joto boro na mahayro angke bukharok bai thango angke kobangma borok sawo buiba comment rok rona nyo amno bukha bai ni kuno kokri hinai apino pararok angke mane mahayro bisi sang outlaw sohorok angkai simisi mahay blog channel blog khanya rok hono nyai sang kobangma dam jago kobangma borok ba sini jago do nang hai ang hai parawo blog video rok khulka hingke baksa bengayo monoyo kobangma borok no tongo ang ni jibo ongjaka haipana ang amno kuno khel khaya ang kuno dam dia mane bong kono khana ya hake tongo hingke baksa borok kobangma tongo ani to tabu se channel just kisa kusuko kadrup siku haideba tabu se kisa channel 1k rok ka khangka babu sala tor khaba haideba angkai sabule pula wala kotor mangi thanai ba truk na tornai kamun nung angni suba suman khasi tori thangnai nung angni suba suman khasi ang kusuko kanai ningke amono sanani musungu norok joto ano suba su khaidi norok ni suba su nangu norok ni help nangu norok ano support khaidi ningkai norok bo nangkha ano support sandi ang norok no thesa no support di thanai jesik ang kathang tongo ang amsum norok no bo support khainai ke ang jesik kathang tongo ani video no norok nai tongo ano bo support khaidi tai suba su khaidi ang norok ni joto ni thani suba su sano ningkai tini ni video ang oro no mo thangnai ningkai norok hai next vlog malai ne ningkai joto no bye bye te